Kwezi raisi wa idaula, na mabwana maministri, wakazi wa Mwali, mashababi, manotablu, wandru washe. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Monano wa leo, ono monano ontsi wandru wa Mwali riko udinda, wo mdjuwao ka raisi wa idaula akadungana na mawaziri, wadja pvanu Mwali pvanu udja urionesa omkutano waka Farantsa mwezi 2 na mwezi 3 wa desambru, harumwa intsi ya Farantsa. Ngomdjuwao mwonano uwo, omudjuwao ka omwonano uwo ka nde wonda utsaha imakungumanyo zintsi, wadja warisaidiye limbundo la intsi yatru, ha zidhwamiri zikao zilio na iraisi wa idaula pvanu na 2030, omdjuwao ka iraisi wa idaula adjo pvendza pvanu na 2030, ike intsi yatru ilawe harumwa usikini, ilawe harumwa zitaabu ziremao, riwaswili harumwa daraja ya maesha bora. Vavo, rangu afanya msafara uwo anda na idélégation ya Komoro anda wadja, vavo ika hahe dju fardhwi adje tsena aonane na Wamwali, awapve zinatija za umwando wahe mkutano wa Farantsa uno, nde mana leo ridjipara pvanu leo, arihira pvanu adja aronese zinatija intsi, izo zalawa na harumwa ili bundji la Farantsa. Vavo, handani, tsomboshela marahaba na umferesha iraisi wa idaula, na ziazimio zinu azitia ndziani, adjo pvendza pvanu 2030, intsi ibasauwe ka Mwenyezi Mungu apvendze, naomba Mungu wa mwamba wa Mwali mke makini, mana pvanu hususwani wandru wa Mwali au wa Komoro wontsi, wadjo pvendza inamna itaabu zilio harumwa intsi, wadjo pvendza amba wahima meso asubuhi wapara amba rilawa harumwa zitaabu ziremao intsi inu. Na pvanu ngomdjuwao amba ntsi yo kaikauha harumwa siku moja. Wamonao zintsi ntajiri, zintsi nkuu, zile za leo Macron afanyao, zile tsi ndrongo za leo, zile ndrongo zidjo harumwa maha 10. Vavo mtsifikiri amba raisi adjo dja pvanu yontsi, atsoshinda gaudze ntsi inu harumwa maha 5, pvo zi maha 10 lazima raisi wa idaula ngedja abuwe ndzia, ngeromba Mwenyezi Mungu kamwe apvendze 2030. Nde pvanu idjo nda, djo pvendza idje Mwali ka Mwenyezi Mungu apvendze raisi. Djo pvendza idje Mwali. Bene ikange ipvanu yontsi idjo nda, ridjo pvendza ridje ridunge izo raisi wa idaula adjo kazi tracé, wena ka Mwenyezi Mungu apvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, sama na luwalihe wandru washe wa entsi ya Djumbe Fatima. Ngeri mkaribisao mwongozi, Mheshimiwa Saidina Rais Al Imam Colonel Assoumani Azali, adje aripvenulie mianda yakayarenga pvanu usoni mwa iwa Mwali, baanda ande adja izo zalawa na harumwa mngulidzano Paris. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tsika uhadisi ugarini na mina fazwili baraka hudja. Tsamba mtafadhali wa Mwali, mrentsi hoka za Ndzuwani wa ze piège. Ndjamwaka ze piège hukutuzi. Mwenzani mwarantsi. Basi ila mouvement dwamba 17 février hunu apvaha, ngambwao en juin 17, mrudi mwanika tsena. Kamtafadhali maziya mbapvo male wanyu bo Mwali. Ngo ishwezo adja kamba pvaha inu tsena. Kari ngwandzo ari, etu natije hunu, shari tsena Ndzuwani. Wanama wa Mwali ya watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mdjuwa ukaya, yo furaha yahatru, na katirilo Mwali. Namna rikoka wadzima, ha undro, na unanya, ula wananya zitaabu pia, sha si wananya, wange kamradja Mwali, Mngu ahipvendza, mdru furahi ndrondrondro, inamna mko urirenga. Wange apvo ndo zingaresha bahashinu, nimbushileni mwaha mwema, udjo ukana kheri zindji ka Mngu apvendze, urinike unono, urinike na amani, Urinike na nvuu za ushinda za azma rilo nizo, randze ntsi yahatru inu. Inamna rairenga, ye neema raihundra. Rizinga rerendjeze, wana hatru wadjo kahudja djeri wanike ntsi, wadjo djifahari eka Mngu apvendze, ike maudu, eka mndru ngwendo pvahanu, mndru ngwendo atsahe mahutadji yahahe, sha itsi ke mndru ngu roho, yende atsahe ndrongoo, pvoko kudjo shinda, yaziparise, harumwa entsi yahatru, iyo nde mbwana nkuu randzo riwane pvanu. Ameza rabe hapvanu ngamdjuwa nyontsi piya zambwa, ukaya ye émergence, na yamba randzi 2016, na kauvotewa. Rahadja randjiya harumwa mkontsi wa hezi assises, ha hikima ya wazee Mngu na wadjaze kheri. Wakaureleza ka émergence yahanyu, kena ukiri, ekale ni mndru ngena ze mahamiso amba ka nde yatru, nde yatru, ngamfanyo zahangu nende zangu. Émergence kena ukiri ka nganyi heli. Izo kweli riono, mahapvira pvanu ne mndru hatsoka urenga, ba ila nde mbapvi yahahe, hama pvo kudjo kauroha ya bali entsi nde za hadiwa za ukaya, nguroho, she ntsi ngedjo baki. Pvo nge wazee wadja rambia uka a émergence, lazima pvake mpango, udjo uruhusu, mndru yakane wakati ya ufanya ndrongoo, e mwananya udjo hudja, yadje yarenge ze ndrongoo, yazendelee. Nde mana radja harumwa ze assises, radja harumwa référendum, ulawana neza kapvira piya, sha rishukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Aka harisaidia, rende harumwa voti, ngazidja kanyangu, sha namke makini, hauka ze ndziro nde ndrongoo zingarwa, kadja paruka voti nyangu pvahanu. Riwaswili, alhamdulillah. Wage, baada ridja harumwa o mpango wahe émergence. Wandiza mpango wa fikira. Wage wakantsi wandru wahe sirikali na maraiya wa Komori, makadru wafanya e mitwalaa iyo, ridja hunu, rimonisani yo, ramba uka ridjo baliya rende Paris, eka ridja, ridje, dje rimonise résultat. Sha ntsi ndo wakati ufanya ze résultat. Sha ntsi uka hadja, nimbeshele marahaba. He accueil yahanyu, heli mwarenga. No mkontsi rakantsi pvanu, ambeni ukaya narike hashiri, sha pvo Mngu ahipvendza, mawaziri, Msaidie na Amini, na no wananya, e makadru walo yapvo, Athumani, na Mzabudu, na Fuadi, wadjo dja dja mwelezeni izo, warabaliya Farantsa hudja hunu, ngo kati iyo ridje pvanu, djedje ritowe fatiha, riconclure, sha pvahanu ngamna tsizo wa mrongoo wambe, ngo kati ula, harumwa e clôture, ndo ndjo shinda rifanye e résumé heze ndrongoo piya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baanda ridungu imuhu wa idaula, ngerikaribisao isirikali ya Umoja wa Komori, haswatan bwana waziri wa dhwaminisho ya ankiba, Houmed Msaidié, adjaripve mipango ya iKomori maendeleo usoni, na mipango ya sisi ndrwa utulwa ndziani harumwa ishisiwa sha Mwali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwezi Mheshimiwa Rais wahe Daula, Mheshimiwa Gouverneur wahe she isiwa sha Ndzuwani, Madame la Première Dame, Madame la Première Dame de l'île, wanama mawaziri, tengwe djitukufu la Wamwali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eza nihimisa pvanu. Eza nihimisa pvanu, ndo dja niwonese ha ufupvi. Mahala rala taraka waswili harumwa le bundjilio la Paris. Na hama nde heli ridjuwao, ndo ka inu fikira. Fikira yo ulawa itswani ya mwanadamu. Halafu hadja hayanyisa ndaye no wanadamu wabaki, waono ka yo ndjema hau yo mbi. E conférence ya Paris inu fikira. Na apvo kangarambao fikira, apvo lazima tsena rirenge mifano harumwa ye tarehi. Holiho Rais Azali haka jeshi, amina mba taabu mbapvi na mniswamihi. Haka jeshi, apvo narenge mfano wa jeshi mndrwadji, ikao labda ezitrendwa zahe, kangaridungao ne zahahe Rais Azali, ngaridjo ona kazo fanyihana. Narenge omfano wa Général de Gaulle. De Gaulle, hawanilia entsi yahe, ngamzidjuwao nyo ndrondrondro, raisi hawanilia entsi yahe, wakati ikao, ika itsambalia. Yende yaredjeza wo udzima wahe ntsi. Baada apvo, De Gaulle harumu mbapvi. Djeli ikao Rais Azali harumu mbapvi. Hadjivuru. Heli ikao hadjivuru wadjao. Haredjei, horedjei, hadja, endrongo ya handani yeifanya, ndo ubadili ye sharia. Emana yaka ubadili ye sharia hindri, bese na reshele no ndrongoo wendji walo pvanu, wanu wandru wasi walo na ze diplôme zahao, na mredjei harumwa etarehi ngamdjo ona. Emana yaka ubadili ye sharia, nde zingiri shihwi na djana, zaka zafungatsa wo mwendo wastwa wahe daula. Nafikiri uka izo ndizo zafanyiwa mwaha djana. Emana wandru waka ubadili ye sharia, ndo uka izingiri zika zindji, ngaridjuwa sontsi pia, uka izingiri zika zindji, ye daula kaidjaka udjuwa hwenda ndro. Pvanu kwezi watukufu wa Komori. Enge wo ulimengu waka waamini ukaya, mimi, mfano, Houmed Msaidié. Sababu ze ndrongoo zafanyiwa za ubadili ye sharia. Zila zo mbi. Nge zila zo mbi, zila kazina ufaye Komori. Karidjadjuwa enda Farantsa, tsi bahi ye daula ya Farantsa warihimiliye. Sha makungumanyo ya mali ya daula. Ndaheze daula zontsi pia. Na daula shihwi na djana, bese 33 kandja duwaza. Wahimiliye ye conférence yila. Wadjo ibadingo. Enge ze ndrongoo zafanyiwa Komori zila kazidjadjo fayi wo mwendeleo usoni wa Komori. Karidjadjo himiliwe namna iyo. Hauka pvanu ntsuhamba hadisi, mwatsuishiya, mwatsuiona, nyontsi pia, mdungo etele, alhamdulillah, mkana hamu, mdjuwe zipvirao Farantsa, Radio Comores warisaidia nonondo kabisa kabisa, wandru waono. Ze ndrongoo zihimiliwa. Yapvo ngazidjodjuwa zihimiliwa, halafu wandru wadjo amba kari hobadili ye sharia, ila ikambi, wandru wafanya nayi, honika raisi mfano nafasi, yatriye ndziani mpango wa ubadili ye maesha ya wanadamu, hoka izo ndizo De Gaulle pvahe yafanya. Hatsoka mfikiri pvala 58 à 69. Nge yaka uroha, sha pvo waka élection intermédiaire, bien sûr, puisque démocratie kaya, djeheli hunu iliyo. Yapvo, wala wadjau, wandzo wadje warisaidiye harumwa entsi hatru inu. Wadjuwa wo ukaya, wo wakati wo muhimu. Wakati wo muhimu wandru shinda hama ndehele mwanama Fazwili yazamba pvanu. Wakati wo muhimu wandru shinda badili ndrongoo. Sha wadjau wo muhimu hwamini, endo pvinde ulo yapvo. Ye hafanya mabadiliho hindrini, ya uruhusu ka kweli, karitiya ze rasumali zahatru, ritiye mapesa hatru, harumwa mwendeleo usoni wahe ntsi inu, ngedjo shinda iwaswili pvahanu. Iyo yo muhimu kabisa kabisa. Yapvo nge, mimi ndjaka udja ndje nitowe ze résultat. Sha tsikandza nimwambiyeni pvanu, mzidjuwe ndo nineshelezeze wakati za mbapvi, ya ukaya, ye yazaye fikira, ye uparo Azali Assoumani. Ikao ngena expérience yahe ntsi inu. Yahe ntsi inu hadungu ndrongoo, haka jeshi, hadja hanisudumiza Shabuhani na Msaidié harumwa politiki. Na Fazwili. Hadja hanisudumiza, apvaha rende ha mndru wa politiki, hangaliya, hafikiri, hatundu, hasomo, ndrongoo ezo, haono eza pvi, haroha, hafanya dja mwananya tsodo, Ali Swalihi, hadoroha, mbapvi, pvatsina uka mndru azidjuwa, hauka hena wakati tsodo vumbwa Singapore. Raisi Azali uvumbwa Singapore haku. Na Singapore, yo hama bese ba yo tsi Mwali, Ndzuwani, e superficie totale ya Singapore, yo Ndzuwani. Na kapvatsi ntsi yaendelea hunu ulimenguni, hama Singapore, ha hindri, ha izo waswahili wakohamba, uongozi bora. Na uongozi bora, ndo mndru kana falki ndjema, zakubaliwa no wandru wontsi pia. Ze falki zahahe, hazeleshea ikao sha maministri, maministri wazeleshea ikao ya matechnicien wahatru wa shikomori, wazifanya hazi ndrongoo ndrongoo, wazibaliya, zibaliwa zende Farantsa, ulimengu kamili wazitia muhono. Ala kulli hali, sha ngazidjo amba pvanu ndrongoo. Nareshelee. Pvanu hama ndeheli za hambwe conférence ntsi ya handani. Sha zitrende. Ehe, conférence, bese pvala, Maurice, yende yaifanya omwiso kweli, 400 millions de dollars. Doha, 500 millions. Wandru sauter de 400, 500 jusqu'à presque 5 milliards. Na mwone ukaya pvo yo tsi bure, yo hazi yafanyishiha. Apvo nge ze ndrongoo zabaki, ndo uka sisi riamini, ritsi mwono, mzienshi, waka wananyasi, yo nde haki yahao, karina wapvoha, waka Farantsa, wadjuha, waka utia bruit, eri iziriziya. Keka rifanya e conférence, ezi ziya o wandru wakodja wasaidiye, ko hama ndeheli mdjozi wona pvanu watimu wandru 500, wahimi ware mwani baridi ndro, sha wastahamili, hata mpaka wabuliwa wandji harumwa e salle. Na wasangwa hula mwatsingo ura mahiyo ka, iyo kaina ufanyishiha, ye ba hata wakati yaka ufanyishiha, wassalamu alaikum. Nde namna yo, wakati unu ngerikaribisao iwaziri adhwaminishwa idiplomasi ya Komori mwendze, bwana Elamine Souef, hususwan hadja rivenulie zinatija zihusu umngulidzano unu, ikao waye ndapvolwa idhini na imwongoza ndazunguhe adje, ile waziri wa yankiba adja hentsi. Mheshimiwa Raisi wa Daula Komori, tsitsoka mdile. Tsipvulikia zo wanambia amba leo tsike mdile, tsitsoka mdile. Mheshimiwa Raisi wa Daula Komori, mtukufu muhafidhu wa she isiwa sha Djumbe Fatima, waba, wama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, Msaidie hadja hanidanganya. Ka handredjeza harumwa histoire. Ame obligé ndredjee harumwa histoire yahe entsi yahatru. Rika pvanu rienshi adhabu ya ukutuzi, au ya udukuzi. Rende Addis Abeba, rende Tananarivo, karashinda rapara shiwara. Président Azali hadja pvanu, haonana na mze wahatru, Mohamed Hassan Ali, halafu wahadisi, hamsaidia, ili rende harumwa fikira ya réconciliation nationale. Mahadisi yandisa hunu, rende Ndzuwani, lawa Ndzuwani ridja. Halafu tarehi 26 ya août, mwaha 2000, ridja pvanu, rihadisi, risinyi déclaration, yambwao déclaration de Fomboni, yo isinyiwa na Abedi, na Colonel Azali, ya ushangirizi wa mze wahatru Mohamed Hassan Ali, Fazwili, no wantru waka pvanu wontsi pia. Yo déclaration ya mahadisi yahadisiwa nukta ntsanu za utsanganya imasiwa. Be déclaration iyo, ma partenaires wahatru warongoa amba yo déclaration de la honte. Déclaration de la honte. Halafu, itsongeza communauté internationale yontsi pia wakantsi, wamba karitsusaidia déclaration iyo, karitsusaidia mahadisi yao. Wandru wende hata tarehi 17 ya février, mwaha 2001, riredjei pvanu, harumwa mahadisi yao tsena. Wakati iyo communauté internationale yidja, ze partis politiques zontsi pia zidja Mwali pvanu. Hata rika, si wasa rika urindrinda, rifikirishe isiwa sha Ndzuwani, sha Mwali ngashidjo uzama osiku iyo. Wandru wanadamu wadja hunu Mwali osiku iyo, wadje washuhudie ye suluhu ya twaifa. Upande wa hunu Komori, wakaya Colonel Abedi, wakaya Colonel Azali, wakaya Abbas Djoussouf, wakaya Said Mohamed Fazul. Halafu communauté internationale waka Francisco Madeira, ikao haka ureprésenter ye OUA wakati iyo. Waka Jean-Pierre Lajoni, ambassadeur wa Farantsa, haka ureprésenter Union européenne wakati iyo. Waka professeur André Salifou, haka ureprésenter ye francophonie wakati iyo. Wakaya ministre ya dépêchewa ne waziri wa handa wa Maurice, Paul Bérenger, yadje hunu, yashuhudiye, yashangiriye, yasoutenir Komori, no Wakomori, harumwa eza kaufanyishiha. Wakati iyo ze partis politiques zontsi pia, ne société civile, na wala waka wahimilia, wala warambia uka ila déclaration de la honte, wadja washuhudia. Sha ye accord ya Fomboni, nde ze nukutwa ntsanu zile. Ze ndrongoo zadunga apvo nde dibadja, halafu ne conclusion, ne ze signature pvo zaendjeza, sha nda zila wizo wizo, ikao ndo razihadisi, itarehi 26 ya août. Na usiku iyo ruono maajabu, ukaya he hikima, ne sagesse ya mwongozi, Raisi Azali, wanu wadja pvanu wadja warambia ukaya namwende mwapve drapeau ya Komori. Bienrifi, rangu 5 heures du matin, haka agité, yo ngaripvwao dje drapeau ya Komori, Président Azali hawambia kana mwipvuwe. Mana, yinu ngiyo hama nde sulhu Hudaybiyah, wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yakausinyo mkataba wahe nene makafiri, halafu wandziha Muhammadun Rasulullah, wamba ka pvanu nge uka Rasulullah, karidjo kana problème ya mahadisi. Hamba towa inu ndo ridjo sinye no hakubali tolwa hasinye, be nge drapeau isisiwa, rindjia harumwa mahadisi, sha iyo ndo yaka mwando wa waswili mpaka pvanu rawaswili leo. Kwezi, limsaidia hadjareshelezi ze tarehi. Harumwa makalima hambwa apvo usiku iyo, Madera, harambia uka ridungwe ndzia ye ndjema, ha ukaya nge Komori ndo wandza ye éclater, itsambalie, ema ze problèmes zidjoka zindji, raha ne masterehi wala wandru waona ukaya pvanu wa Mwali rikutuwa, ngasi asitse, Wandzuwani, ngasi asitse, Wangazidja wadjitenguwa, Maore wadjitenguwa, hamba ze problèmes zidjoka zindji. Abedi, hakaurongowa yapvo, hamba ukaya risele, usiku wa leo inu réconciliation nationale, kapvatsi ukutuzi tsena, na inde ndzia ya haki. Ali hakaurongowa usiku uwo, halafu hamba ukaya pvanu ezindji nde zabaki. Endzia inu ngiyo nde, ngiyo ndziro, ezindji nde zabaki, ha ukaya pvanu esha ritsambaza inu tsi siasa, sha esha ritsambaza nde akiba no mkondo wahatru, be nge nde mana ratsanganyiha pvanu leo, ridje rambe ndrongoo za CEPAD, hakauona, hakana faliki, hama nde namna Msaidia zonisa, ridje leo, karitsuamba za siasa, karitsuamba za réconciliation, karitsuamba sha ngarambao ndrongoo za développement durable. Apvo uwo mwongozi wa za kweli, hauka mwongozi nde ulo na vision, uono eza leo, neza maudu, neza ushao. Mwananyasi Fazwili, harambia amba mwambie président ukaya yasubirie, mwambie funga marumbo. Tsi nde heli yo kwezi? Halafu ripvehe risala iyo, nde mana kale wo ngamumwonao nge shahidi nge pvanu, raye ra président Azali. Abasi Djusu, Mwenyezi Mungu namrehemu, hamba ka ngamdjo unga mhono le katiba linu, neno wandru wahangu, ngamdjo wapvuwa, wadje, washangirie zindrongoo zinu, nde mana ikao, mengoni mwe malieutenant kana unayo wakati iyo, mwananyasi Humedi Msaidie Tsoye, zindrongoo zinu hazirwa waende pare, nde mahala nyontsi pia, hauka ngu amini, na uste ila fikra ya mze wahe Abasi Djusu yayamba solennellement usiku ula. Kwezi zionisiwa pvanu ukaya rende Paris. Halafu Paris, rende harumwa le bundjilio, bundjilio ikao ulemengu pia wakapvo. Haukaya ze institutions nkuu za finance zikapvo. E Farantsa ikapvo. E Union Européenne ikapvo, ye Banque Africaine de Développement ikapvo, ye Banque Mondiale, ye FMI, wandru wao wakapvo wontsi pia. E banki za kiislamu, za kiarabu, za kinaswara, zontsi pia zidja. Halafu, sisi rikana faliki zahatru, hwenda harumwa le bundjilio lilo. Handani ndo ukaya, leo ritsidje riparise mndru yadje yarambie ukaya inu conférence de la honte, hama ndo larambia ukaya inu déclaration de la honte. Halafu zimkinishiha. Hauka wandru wadja pvontsi pia, mwono sinema raonisiwa pvanu, filmu yatrilwa pvanu, wakaudjuwe Komori, wadjibiwa, watsukaudjuwe Komori, wadjadhibiha, ngwatsahao wadje hunu masiwani. Na pvo wendji wandzo wadje, ntsimwambiani faraha, wao watsaha wadje Mwali. Tsi nde, ha? Halafu harumwa ze ntsi izo zontsi pia ritsoka uvumbwe Komori ne développement, maendeleo, na inu ntsi émergent, c'est le paradis, c'est le nouveau paradis de l'océan Indien. Ze nde ze ndrongoo wandru wakaurongoa, na pvuka mndru amba paradis de l'océan Indien. Apvo ngudjo kaya ho tsi ndo mdjini hatru, karitsina bahari, karitsina sha ndanyi mlo na ze howani, mlo na ze ze Nyumashiwa, mlona ze Tsamia, mlona ze Badamia, mlona ze, zo zontsi pia. Pvenge ye objectif yo iparihaniha, ukaya leo richange, wala wandru wahe le 17 août, ne le 18 août, ne le 19 août, wadjuwe ukaya ye Comores apvaha inu, Comores émergence 2030. Zinu discours wandru wateneo hunu, zo tsi nde discours wandru walo nizo pvondze. Haka inu engagement ikao ye madhwamana wahatru warenge, kabla raha raisi Azali yedjadja, se engagement yo trendwe irengwa ni raisi mheshimiwa Ikililou Dhoinine randzi 2015. Zo engagement zarengwa Nations Unies, halafu Komori wasinye, wandjia harumwa le katiba lilo ukaya ngwandzao wafanye ye Comores émergent 2030. Mengoni mwa ze faliki zakapvo, waka za économie na développement. Izo nde ze projet zatrengeziwa pvo, ngapvo projet randzi ze aéroport, randzi ze port, randzi le dima, randzi mapare, randzi o wana, ma jeunes, o msomo wahao, surtout enseignement professionnel, zontsi pia zihadisiwa pvo. Waka ndrongoo za utsaha mpesa. Halafu rende na fikira uka ritsoshindra ripare 4 milliards 200 millions, sha rende ripara nyingi, ripara mpesa ikao hata sisi karidjakao zifikiri, hauka leo ze 4 milliards 300 zavumbulwa, sha wanu wakana, waka ho dingoni, antichambre wakaurenga ze noti, ngwarambia ka ngizo 5 milliards 500 hau 600, yao mapesa kao hata Kotshi, tsidjo mdéfier kakana ushinda yafasiri shimwali. I politiki nde inu. Pvanu mndru katsifanya politiki mndru ende mbepvoni. Na wo Kotshi ngawe harumwa campagne, eshelea ndo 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 ka pvanu politiki ufanyao, ndo ka ubadili ye maesha yaho wandru, le quotidien. Mndru yadjuwe pvo tasi, yahundre mwadite. Omtsana, mwana karuha likoli yadje, yaparise wana zigobo pvala, yale, yasterehi. Halafu, sha inu politiki, hauka mndru afanye politiki asubuhi, afanye politiki mtsana, djioni, iyo zifanyiwa raha redjarenga indépendance, zifanyiwa pvo rarenga indépendance, hata maha 40 wa shay'u, ngarandzo ribadilishe. Apvaha inu ye langage, ya lazimu rirumie, nde langage irumilwa no wandru walo Malaisie, nde langage irumilwa no wandru walo Indonésie, nde langage irumilwa no wandru walo Singapour, nde langage irumilwa, yaani harumwa zinu ntsi rambao émergent, yaani wanu hunu Rwanda, no wandru wadunga yapvo. Yapvo, ngapvo zambwa Paris, ngapvo zatsuhambwa Paris. Yapvo zatsuhambwa Paris, ikao no zambwa, baishe wandru kwadjandjia harumwa détail, ngapvo ze ndrongoo za environnement. Yapvo leo, kapvatsi mndru udjuka hangu ha Paris, hau New York, yadje hambie upvepvo mwangoni haho. Hau yadje hambie ukaya, leo sirudungo nda Nyumashuwa, harumwa plage ya Nyumashuwa, pvwalo kaneti na yarambie kana ripve, sha izo hazi ya lazimu rizandise apvaha inu, maudu ko wadjeni wadja, ngwandzo waheze loteli, sha omwe wadjuwe kaya kari waheze loteli zinu, wandru wenyi eze site zinu, ngwadjo uzihifadhwi. Kwezi, tsionesa ukaya ngapvo mapesa mendji yaparihaniha, yahambwa yapvo, yao mapesa ikao ngapvo ya public, ngapvo mapesa ikao ngapvo ya privé. Halafu, ngapvo yalawa harumwa le bara la Afriki, ngapvo zentsi za Shiarabu, ngapvo zentsi za Ulaya, hauka zentsi zalalikiwa zadja pvo zika kiasi ya ntsi 30, ze institutions za hadja internationales zika kiasi ya 25, halafu ze entreprises privées internationales zika 115, halafu eza hatru hunu za Komori, rezilo hunu, rezilo harumwa ze ntsi za Ulaya, zika kiasi ya 30. Halafu e mapesa parihaniha, hama nde namna nazonesa, miliari 4 na milioni 300 ya dolari. Yapvo, ngapvo e mapesa yalawa harumwa ze institutions publiques, izo 1 milliard 500, halafu ezilawao harumwa e privé, 2 milliards 800. Na pvanu ndrongoo ya handani ya uka rifanya e conférence ya Doha, rifanya e conférence ya Maurice, leo ndo handani raka uparisa wandru wendji walawa harumwa secteur privé, wadja wadji exprimer, waonesa ye raghba walo nayo, waonesa ye mahaba walo nayo, uka wadjo handza wadje wa investi harumwa entsi inu. Apvaha ndra kantsi pvala, wala hata ndjawahi na ishiliya ndro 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 badi, omwandoni Msaidiya kamba kaya président Azali visionnaire, ndi mbapvi na ishiya mcomparer na De Gaulle. Sha, Pvala ngapvo message zitsongo udja pvala, za mndru ikao Msaidie ngumdjuo, Fazul, gouverneur ngumdjuo, Biarif ngumdjuo, uka ngwandzo wadja wahe l'hôtel, ngwandzo ikende wa handani wa waha l'hôtel hunu Mwali. Yapvo, emndru uwo ngaridjo utsaha, hena mbapvi hanu pvwalo izingiri, shishinde shirohe haraka, no mndru uwo yadje yandise ze hazi, ili rione ladha, rizione, si wandru maduha, ziradunga ye processus inu randzi 2000 yo hata ritsambilwa zo ha Fatiha. Mwali, ngapvo projet zindji, tsudjuwa wandru wa Mwali walo usoni, kapvatsi mndru nimwonao na calepin, kapvatsi mndru nimwonao na stylo. Apvo sha mdjo wamba projet sita, bo docteur. Projet sita ikao zo muhimu. Projet handani ngiyo harumwa tourisme, donc, yaani, pvwa envisagewa miliari 24 mapesa ya shikomori ya uwaha l'hôtel mbili hunu Mwali. Ngapvo aménagement he parc marin ya Nyumashuwa, ngapvo écologie ya Mledjele, ngapvo aménagement he site ya Mwahani na Howani. Ngapvo miliari 29 za u aménager ye port inu iliyo na waha port ya nyumeni hunu Mwali. Apvo ngarandzao zinu zafanyiwa, ze investissement zafanyiwa, wandru wazihundre faida zo, sha pvwa waha port, au udjipositionner par rapport yahe maudu. Saidie, mara zindji, uzionesa ukaya rindjia harumwa e COMESA, karidja hundra profit, rindjia harumwa e SADC, izo marché nkuu, donc, ze port zinu zontsi pia nge lazimu zike port d'éclatement, ili ze ntsi ikao kwatsina port, na ye port ya Mombasa ngiyo saturée, ye port ya Dar es Salaam ngiyo saturée, halafu wado rumia ze port zahatru. Ngapvo ye aéroport, ngapvo 1 milliard 500 millions, iyo ihantsiwa ya hwendjeza aéroport ya Mwali, yo ngedjo uka aéroport d'éclatement yahe ye Komori pia. Ngapvo kiasi ya miliari 4 izo pare, na pvanu e dalili ya mvua nde maingu. Tsidja aéroport ula tsono ngapvo hazi zifanyiwao, apvo ngamwamini ukaya e aéroport ngedjo ufanyiwa. Ngapvo pare zatrilwa ndziani hunu, apvo ngamwamini ukaya izo ndrongoo zilo zitswani, harumwa mitwalaa na mifikira za ufanyiwa, donc ze 4 milliards izo ngazidjo henda harumwa ze pare. Ngapvo ye énergie. Ngapvo déjà ngapvo programme ikao isa indjia ndziani hunu Mwali ngendao, donc yo iconsacréwa à peu près 1 milliard 500 millions ya énergie. Ngapvo zinu ndrongoo za la voirie, ze ndrongoo za assainissement, za ho mdji, e midji mihuu, randzi, halafu izo ziconsacréwa miliari 12 na milioni 300, mapesa ya shihatru. Ngapvo ho gérer ze déchets, tsionesa hula mwandoni, ukaya pvanu nge lazimu pvwake volonté, mndru yedja hunu, sha mndru yaone uka kweli, inu nde symbole, inu nde Genève yahatru, Mwali, Fomboni. Pvanu mbapvi hanu raka ufanya réconciliation, mndru yedja pvala mndru atsihundre nkudi, mndru atsihundre kaneti, mndru atsihundre madji yatsambaziwa pvala. Apvo ika ulazimu hena mndru, ketsutsaha uka we mndru wa environnement, sha hena mndru, udjo ona mndru havuriza mshwara, hawavuriza, yamwambe kanda weredjeyi udjuse. Uka inu yahatru yontsi pia. Kaka ridjafanya, kazina ufanywa ni madjini, kazina ufanywa ni malaika. Hata ze projet zinu, zidjoka undjia ndziani. Yapvo ze projet izo, ngapvo site mbili, centre zidjoka ufanyiwa Fomboni na Nyumashuwa za utraiter ze déchets. Sha ngapvo wadjau ye site ya Bandar Salama, na Bambani, na Sangani. Halafu ngapvo ye inu yahe mafura. Kadjokaya ze ntsi zahatru ngizo convoité halisi wandru wapvirao na hwenda na hudja. Halafu ngapvo biashara nyindji ifanyishihao illicite. Ifanyishihao ho harumwa ze bahari zahatru zinu. Ilitsongeza, miongoni mwe mikataba rasinye juzi na sino wahindi ya ukaya rishinde na Hamza, wanyu mdjuwa Hamza, commandant colonel, capitaine, ze titres zo pia zahe. Halafu ushuhuliha neze habari za ibahari, neze garde-côtes, ne sécurité maritime, ngudjuo uka risinye mikataba na Inde, Risinyi mkataba juzi Paris na sina Japon, wa urisaidia meli za usurveiller ze côtes zahatru, za usurveiller ze bahari zahatru, ze mfi ndjema. Zila rongo herewa, ze tilwa mwe ze meli ze djaho, za ngwa howani zidja shindi ni rirambi renda rerenga, ze amfi izo zitsihibwa, zirengwa ni wandru wadjina, pvenge ze garde-côtes izo ngaridjo uvirilia ze mfi izo, sha tsi nde ze mfi izo, bahi sha wadjau ngaridjo uvirilia maadini mandru wadjina yalo wahari yapvo. Pvenge, ngapvo 1 milliard 500 millions, ikao ihantsiwa ya ufanya extension yahe dépôt ya hydrocarbures, leo wala wandru wadungo usiha na uheya, sha ngwadjo djuwa ukaya, eka mndru ngudjo hunu meli nkuu yangu ha Ungudja, yangu ha Ivira, wo ngedjo djuwa idje idji approvisionner hunu Mwali, hama nde namna ka ngedjo djuwa yende yadji approvisionner Ndzuwani. Yapvo, Monsieur le Président, kairi unisamihini kazi yapvo, ritsudjo remwa dzitso, wa Mwali watsudjo remwa dzitso, no wandru wadjina, sha ze ndrongoo ngizo zindji, hama nde lina hamba. Tsivumbua projet sita bahi, sha ze ndrongoo ngizo zindji. Apvo tsatsaza hata usiku wa saya, ikao sodja, katsi wono mavule na hindrini ndapvo ntsotwa ze faraha izo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.